Sebanyak 814 wisudawan nang terdiri dari 399 santri wan 415 santriwati resmi diwisuda dalam Wisuda Akbar ke-37 Taman Kanak-kanak Taman Pendidikan Al-Quran Badan Komunikasi Pemuda Remaja Masjid Indonesia Banjarmasin di panggung Siring Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, jelang tengah hari Selasa 23 September 2025. Sebanyak 814 wisudawan nang terdiri dari 399 santri wan 415 santriawati resmi diwisuda dalam Wisuda Akbar ke-37 Taman Kanak-kanak Taman Pendidikan Al-Quran Badan Komunikasi Pemuda Remaja Masjid Indonesia Banjarmasin di panggung Siring Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, jelang tengah hari Selasa, 23 September 2025. Bubuhan santri santriawati tersebut telah menuntaskan pendidikan Al-Quran di berbagai TK TPA di bawah naungan BKPRMI Banjarmasin. Prosesi wisuda diwarnai pawai khidmat anak-anak berseragam putih-putih lengkap dengan selempang kelulusan disaksikan kuitan wan guru. Wali Kota Banjarmasin Muhammad Yamin, wayah ditakuni Prima TV, menyatakan apresiasinya terhadap penyelenggaraan Wisuda Akbar ke-37 nang pelaksanaannya bertepatan dengan peringatan Hari Jadi Banjarmasin ke-499. Muhammad Yamin berharap kakanakan nang telah diwisuda kada hanya mampu membaca wan menghafal Al-Quran, tetapi jua mengamalkan nilai-nilainya dalam kehidupan sehari-hari. Ya, alhamdulillah ya, kita sangat mengapresiasi yang apa ya, yang dilaksanakan hari ini adalah wisuda yang ke-37 ya, 37 tahun 2025, ada sebanyak 814 santri yang diwisuda ya hari ini. Dan ini juga adalah salah satu momen hari jadi Kota Banjarmasin juga. Sebelum hari jadi Kota Banjarmasin yang ke-499 tahun, tanggal 23 September 2025, kita dan pemerintah dan BKPRMI Kota Banjarmasin melantik ada kurang lebih sekitar 814 anak yang santri ya, santri yang sekolah di TPA TPA Al-Quran ya, yang ada di Kota Banjarmasin. Harapan kita ini terus bisa ditingkatkan dan kiranya anak-anak kita semua itu bisa menjadi penghafal Al-Quran, mengamalkan Al-Quran juga, membaca tiap hari, tiap waktu, ya. Harapan kita seperti itu. Dengan wisuda ini adalah memberikan semangat, support daripada kita sebagai guru pengajar, pemerintah, agar mereka terus semangat dalam belajar membaca dan memahami Al-Quran. Kemeriahan wisuda semakin terasa wayah Wali Kota bersama Sekda wan pengurus BKPRMI mengundi door prize berupa paket umroh. Tiga urang nang beruntung mendapat kesempatan berangkat ke Tanah Suci masing-masing berasal dari kalangan ustadz ustazah, pengurus BKPRMI Banjarmasin, serta peserta wisuda.